Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la: lapolis finn dezwe de zistes enn atanta teroris ki ti planifie par enn abitan Roche Bois. Finn sezi bann explozif, zarm ek ladrog kot li. So lintansion, fer exploz Lasanble Nasional ek kazern santral. Fet Eid ul-Fitr pou selebre demin par kominote mizilmann finn trouv krwasan lalinn zordi. Mitsui O.S.K. Lines, enn bann pli gran konpagni maritim dan lemond, oule inklir Moris dan so bann destinasion krwazier. Vis-prezidan exekitif sa konpagni zaponez la finn rann enn vizit kourtwazi a Premie Minis zordi. Relans lindistri touristik ek promouvwar Premium Travel Visa, Economic Development Board pe organiz enn roadshow dan Lafrans sa mwa la. E deor, Premie Minis indien Narendra Modi pe koumans enn tourne eropeenn zordi pou ranforsi lespri kooperasion avek Lerop. Li ti ena lintansion fer exploz Lasanble Nasional ek kazern santral. Atanta teroris ki ti planifie par Jean Raquel Jolicoeur finn dezwe de zistes gras a enn operasion ki finn mene par diferan inite lapolis. Bann explozif, enn revolver, bann kartous ek ladrog finn sezi kot sa abitan Roche Bois la ki ena 26 an. Jean Raquel Jolicoeur, li osi enn tiktoker ki souvan sible lapolis e ki insit a soulevman e a laenn. Jean Raquel Jolicoeur, 26 an, finn arete par lapolis. Li ti ena an so posesion bann explozif, bann baton dinamit de grande puissance, enn zarm a fe e bann bal ainsi ki ladrog. Dan sa sak la, ti ena bann zarm, ti ena enn revolver, ti arme avek sink bal. E answit de sa, nou finn gagn plizier bann zarm, kouma dinamit, nou finn gagn bann cartridges, e osi nou finn gagn plizier bann eroin. Sa abitan Roche Bois la ti pe anvi fer exploz parlman ek kartie zeneral lapolis, kazern santral a Port-Louis. Bann atanta teroris ki finn dezwe de zistes. Li ti ena lintansion, dapre kan nou interoz li, li dir nou, li pou klat parlman e li pou klat kazern santral. Sa, li enn revolver, vreman, li kapav fer destriksion. E sa dinamit la, vreman, si enn dimoun servi sa, li kapav vreman andomaz, klat enn batiman, kouma nanye, li kapav met boukou dimoun so lavi an danze. Dapre bann informasion lapolis, Jean Raquel Jolicoeur fer parti enn organizasion mafie ki pre a sem le kao dan lepei. Sa dimoun la, li deza ena zarm, e answit, li ena enn gran rezo atraver nou lil, kot sa rezo la pe opere, se sa bann personn ki prekonize dan trafik de drog e osi plizier bann plas kot zot pe fer bann akt e bann teroris. Enn kote la, enn kote. Sa forsene la finn bizin metrize par lapolis lor de la perkizision dan so lakaz. Tiktoker invetere, so mesaz li kler, enn asarneman kont lapolis e insit a soulevman popiler e a laviolans. Veikil Jean Raquel Jolicoeur avek plak imatrikilasion personalize finn osi sezi par lapolis. Se frer kade Jean Raquel, Jean Miguel, ki aze de 20 an selman, ki'nn denons li apre ki li ti arete par lapolis an posesion 156 gram eroin d'enn valer 2,4 milion roupi. Enn manda dare ti lanse, diferan inite lapolis, Western Division Ladsu, dirize par DI Doubari ek serzan Arnasala, Divisional Crime Investigation Unit avek kom sipervizer Kapoor Ganga ek NCG Marcos e SSU finn ainsi met zot lor tras Jean Raquel Jolicoeur, enn operasion sipervize par komiser de polis Anil Kumar Deep. Jean Raquel Jolicoeur finn konparet an kour de Port-Louis azordi gramatin. De akizasion finn retenir kont li sou la POCA, Prevention of Terrorism Act, ek Drug Trafficking Act. Li finn rekondwi dan kaso. Yer dan Moka, dan kad bann selebrasion pou Maharashtra Day, Premie Minis ti redir so langazman e so determinasion pou konbat trafik ladrog dan Moris. Pravind Jugnauth ti koz zisteman lor tou bann sezi ki finn fer depi 2014. E li azoute ki depi 2005 a 2014, sa pa ti leka sou gouvernman sa lepok la. Konba kont ladrog ek bann prodwi ilisit, li donk enn konba kontini. Enn trantenn ofisie diferan departman lapolis, ladsou lekip Custom Anti-Narcotics MRA ek Coast Guard, finn swiv enn formasion pou ranfors sekirite ek stabilite maritim. Enn training ki finn organize konzwintman par Mauritius Revenue Authority ek Drug Enforcement Administration depi Lamerik, pou amelior donk konpetans kont bann trafik ilegal. Nazia Koulachan. Mauritius Revenue Authority finn partisip dan lalit kont ladrog ek komers ilisit. Dan sa optik la, enn trantenn manm de plizier departman de lapolis, notaman ladsou Customs Anti-Narcotics Team de la MRA e National Coast Guard, finn partisip a enn atelie de travay de 3 zour, dirize par bann konsiltan de la Drug Enforcement Administration des États-Unis, pou objektif eliminn ladrog ek asir lasekirite maritim. Quelles sont les techniques, nouvelles techniques ki bann la pe anplwaye, bann drug dealers, e ki nou, nou kapav counter sa? Kouma nou kapav idantifie bann dimoun ki pe fer dan dark web e kouma rantre ladan. Osi, enn de pli gran inportans ki mwa mo atase a sa, se le partaz d'informasion ant lezazans. E enn zafer li bon ki nou idantifie enn drug dealer, enn droger, me le pli inportan, se kouma pou prosekit li. La Drug Enforcement Administration ek le gouvernman amerikin pe viz osi a ranfors bann kapasite anket de bann plizier pei. It's a wonderful opportunity for people to share. Se enn bon lokazion pou kolabore ek aprann lezin dezot, parski se pa zis enn formasion a sans inik, se enn konbinezon de de. Donk, nou bien kontan ki nou finn vinn Moris ek sa pou permet nou bann koleg amerikin pou travay avek bann Morisien. American colleagues to work with our Mauritian colleagues. Bann konpetans ki zot pe gagne atraver sa atelie la, li pou servi zot dan travay kotidien de bann polisie morisien angaze dan konba kont trafik ladrog. Egalman dan laktialite, Mitsui O.S.K. Lines, enn bann pli gran konpagni maritim dan lemond, oule inklir Moris dan so bann destinasion krwazier. Vis-prezidan exekitif sa konpagni zaponez la finn rann enn vizit kourtwazi a Premie Minis zordi dan Port-Louis. Toshiaki Tanaka swete ki bann Zapone dekouver nou zil, enn proze danvergir ki pou ranforsi ankor plis bann lien diplomatik, komersial e touristik ant nou de pei. Kont randi, Madhvi Jagannath. Mitsui O.S.K. Lines, MOL, li enn sosiete transpor zapone, lekel so siez li trouv dan Tokyo. Se enn de bann pli gran konpagni maritim dan lemond. Li propoz enn gran gam krwazier abor Nippon Maru, bann eskapad dan Zapon ek bann krwazier andeor pei avek enn variete tem ek bann por deskal. Vis-prezidan exekitif sa konpagni la finn zwenn Premie Minis Pravind Jugnauth azordi tanto. Toshiaki Tanaka swet inklir Moris dan so bann destinasion de krwazier. I visit here to explain our plan of dispatch our cruise ship to Mauritius here from Japan. Mo'nn propoz nou proze bato de krwazier dan Moris. Mo swet osi promouvwar sa proze danvergir la dan Zapon, pou ki bann Zapone kapav dekouver labote de zot pei e zot pou bien kontan pou vinn kot zot. Mo swet osi kontribie pou ranfors lien damitie ant nou de pei. Mitsui O.S.K. and they'd like to contribute relationship between Japan and Mauritius. Lansam de laflot Mitsui O.S.K. Lines Limited, li kont plis ki 600 navir, setadir ena bann port-kontener, bann port-vwatir e plis ki 200 vrakie. Relans lindistri touristik, Moris pou an roadshow dan sink gran lavil fransez du 9 au 18 mai prosin. Economic Development Board pe organiz enn seri evennman axe lor imobilie pou montre bann oportinite investisman dan sekter imobilie morisien. EDB pou profite pou promouvwar Premium Travel Visa depi desam 2020 ziska fin avril 2022, finn resevwar 2550 demann depi enn santenn pei. Pou rapel, se enn viza spesial pou bann etranze ki anvi res dan Moris pou enn maximum 1 an, antan ki touris, retrete ou profesionel. Apre de semenn konze, anviron 212 000 etidian inn repran lekol zordi pou kontign deziem trimestre, deziem parti trwaziem trimestre. Dan segonder, pe kontign preparatif pou bann lexame avek bann revizion ek pratik bann ansien test papers. E zordi gramatin, avek repriz skoler, finn ena inpe anbouteyaz lor larout. Dasa Palasom. 7h30 gramatin, larout bloke isi e la, dan bann gran arter Rose-Hill, Belle Rose ek Ebene. Dan bann prosenn minit, sirkilasion pou koumans ralanti. Enn anbouteyaz sinonim repriz skoler. Apre de semenn konze, bann zelev pe rezwenn zot bann kamarad azordi, kouma isi dan Ebene SSS Boys. Kariman, prezan. Apre bann formalite de larantre, bann premie klas pe koumanse. Alor ki bann lexame pe aprose, se sirtou enn letap inportan pou sa bann zelev la. Pandan sa de semenn vakans la, mo'nn fer pli boukou revizion lor bann size kom biznes, computer e maths. Pou premie trimes, nou ti konplet laplipar syllabus, e la deziem trimes, nou pou sey an avans ankor avan lexame. Bann size kom biznes e account, plito an avans. Biento nou pena mock exam, ki ase stresan pou nou. Trwa kar syllabus inn fini, pe fer revizion osi. Sanzman pou lexame Cambridge, me selman, ena boukou sa bann revizion la bizin konplete, sirtou dan bann size kote simi, fizik, ena boukou bann teori bizin aprann, ek sirtou add maths, bizin pratik boukou. The position of point Z. Si sertin profeser pou konplet biento zot program skoler, ena inn fini fer li. Zis avan ki nou resume an prezansiel set ane-si, mo ti preske fini mo syllabus. Nou'nn fer boukou de online teaching. Mintnan, grad 9, mo'nn fini terminn mo syllabus. La, nou pe travay dan bann workbook. Nou pe fer boukou de revizion sur tou le sapit qu'on a couvert. En ce qui concerne grade 11 et grade 13 aussi, on est en train de travailler les post-exam papers. Je crois que les élèves vont être bien prêts pour les examens de fin d'année. Premie parti di trwaziem term, nou ti konsakre tou letan remiz a nivo. Mintnan, nou rekonsolid tou bann syllabus ki ti ena, nou bann prof inn travay aras-pie. Mintnan, nou pou esey terminn nou bann syllabus. Nou pou ena bann travo pratik e an mem tan, nou pou ena bann revision work. Sa deziem parti trwaziem trimes la pou pran fin le 22 zwiye prosin. Lekol inn donk repran osi pou seksion primer. Enn lekip MBC finn al dan lekol gouvernman Moka, kot kouma partou larantre finn fer dan respe bann mezir saniter. Azagan Rungen, Selvina Sengli. Lindi gramatin zordi, enn zoli soley ek bann zelev finn retourn dan klas apre de semenn vakans, kouma isi dan lekol gouvernman Moka. Silen Sen, li dan grad 2, e zordi gramatin, li pe akonpagn so ti ser Vaishnavi ki dan maternel. Azordi mo bien kontan mo vinn lekol, mo amenn mo ti ser avek mwa. Mo ser kontan kan mo kit li dan so klas, li pa plore. Bye bye. Dousma, dousma, zot bann kamarad koumans vini. Je suis bien contente de rencontrer mes amis et mes professeurs aussi. J'aime bien mes professeurs. C'est à cause de ça, j'aime rentrer à l'école. J'aime apprendre tous les sujets et mathématiques et holistique. Pou sa lafin trwaziem trimes la, ena boukou defi pou sa bann ekolie la. Je suis hâte d'apprendre encore des choses. Je veux concentrer sur mes études, éliminer les distractions, bien réussir aussi, avoir des bons grades. Nou aprann plis boukou zafer avek le ti jeu osi. Mwa, dan lavenir, mo kontan travay profeser. E lekol inn pran tou bann dispozision pou ki bann mezir saniter respekte. On a la collaboration de tout un chacun, du personnel enseignant et non enseignant, pour respecter le protocole sanitaire. Il y aura staggered recess. Les enfants sortent à différents horaires. Et puis, le dismissal aussi se fait staggered. 8h45, tou bann zelev inn pran zot plas. Pa ti ena retardater zordi dan sa lekol la, e se dan klas ki bann zelev finn sant lim nasional ek finn fer lapriyer. Bann manm Parlman Repiblik Zanbi, zot dan Moris aktielman pou koz lor bann posibilite amelior bienet lafam ek bann madam ki ena enn andikap. Delegasion la finn zwenn Speaker Lasanble Nasional Sooroojdev Phokeer dan Port Louis zordi. Ourvashi Bunjun. Bann parlmanter zanbien ki aktielman an vizit a Moris finn zwenn Speaker Lasanble Nasional, Sooroojdev Phokeer. Bann diskision ti akse lor bann oportinite profesionel pou bann madam ki soufer enn andikap ek bann fasilite ki pou met sir pie pou bienet madam. Men and women who are living with disabilities, the challenges they face. Nou'nn koz lor bann zom ek bann madam ki viv avek enn andikap, bann defi ki zot bizin fer fas toulezour, lafason ki zot kominike par langaz sign. Nou'nn examinn enn program pou gete kouma kapav amelior zot lavi. Nou'nn osi diskit lor bann fasilite ki nou kapav ofer zot. So we are looking at a number of issues. Enn sesion travay ti osi previ avek bann manm kokis parlmanter. Fet Eid ul-Fitr pou selebre demin par lakominote mizilmann apre enn mwa karem. Finn trouv krwasan lalinn zordi apre kouse soley, donk demin 3 me pou premie zour Shawwal 1443, setadir Eid ul-Fitr. E zordi, dan lazourne, bann preparatif ti pe kontigne pou akeyir fet Eid. Boukou dimoun ti pe fer zot bann dernie asa zordi, donk kado, linz ou bann gato tradisionel. E kan koz bann preparatif pou fet Eid ul-Fitr, ena osi aplikasion mehendi. Se enn tradision pou bann madam mizilmann dekor zot lame avek mehendi pou selebre lafin karem Ramadan. Jenny Yalapa donn nou plis detay. Dan kad sa lafa dan Curepipe zordi gramatin, Shenaz, ki enn artis mehendi depi 20 an, li bien okipe. Laplipar so bann klian se bann fam mizilmann ki pe prepar zot pou selebre lafin karem Ramadan. Donk, pou tou lane, pou Eid, nou kontan met mehendi, akoz samem se tradision la, pou paret zoli, kan ou abiye de sa, li fer resorti. Dan sa korne ki ranpli ek mehendi la, li fer diferan design. Mem si pena okenn mehendi spesifik pou lafet Eid, so stil ki li pli servi, se larab. Selman, pa pou otan ki Shenaz pa servi so kreativite. Le mehndi, ça marque la fin du ramadan. Ça accorde la joie, la gaieté dans la famille et c'est le rapprochement de la famille. Tout le monde aime bien porter les mehndi avec leurs beaux habits, leur maquillage et tout. Ça embellit. Chaque année, c'est différents dessins que j'apporte à mes clients pour avoir d'une nouveauté. Chaque client, ils ont des différents dessins. Alors, des fleurs, des petites pétales, des roses. Pou mark lafin Ramadan, lasosiasion M-Kids finn osi organiz enn seans aplikasion mehendi pou bann zanfan orfelin dan rezion Camp Chapelon, vandredi dernie. Laswit sa zournal la, se apre sa poz la. Bann nouvel deor, Premie Minis indien Narendra Modi pe koumans enn tourne eropeenn zordi. Li finn ariv dan Lalmagn, apre li pou al dan Danemark ek Lafrans, enn vizit 3 zour pou ranforsi lespri kooperasion avek Lerop. Apar bann partenaria ekonomik, o meni bann diskision, pou ena osi invazion ris dan Likrenn. Les nou get aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, ena enn leze kouran-der lor nou rezion e bann niaz asosie a enn lalign instabilite depi lest kapav inflians letan lokal zordi tanto. Bann previzion letan pou bon zordi tanto, aparti lapli dan lest, tanperatir minimal pou varie ant 17 ek 24 degre. Pou ena soley dan lazourne demin, tanperatir maksimal pou varie ant 26 ek 31 degre. Divan pou soufle depi sid-est a 15 kilomet er e lamer pou move andeor resif avek laoul depi sid-west de 2 met oter. E informasion siplemanter, apartir merkredi le 4 me, ena enn for antisiklonn pou apros nou rezion e pou ena enn letan divan ek fre pandan deziem parti lasemenn e an otmer pou vinn move. Lamare pou ot demin a 1 er 14 ek 14 er 37, li pou ba zordi a 19 er 57 e demin a 8 er 7. E demin soley pou leve a 6 er 26 e li pou al kouse a 17 er 46. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.